adlaw maadlong. Alis ka na tong tanawang tubig mudagan paingon sa kabadyanan. Ingani day gitsura og ramkam. Ingani day gitsura og ramkam. Tikog-tikog ba kusog siya pero di nimo makita og asa dapit. Tawag og rampam o mami gitawag og rampam. Amin. Hani magada mo lagi. Ligo lagi. Ay pahumot di ay niya. Ligo daw lugod-lugod. Asa man tong bahay diri dapit? Planer karon. Dito sa Tumadyong hapon ni ako diri sa kabukiran, mga kabukid diri sa barangay Kambojo. Unja si moy jud og naka sa bukid ba press ang hangin mga kabukid o tan-awa ang mga alalay nagsuroy-suroy may bisag init pero diring dapita landong hangin jud diring dapita kay dapit ni sa kahoy nga dako nga kahoy na nindot jud diri sa kabukiran mga kabukid. Hello hi, maadjong adlaw ka na tong tanan. Paki-follow and share mga kabukid, i-heart naman mga kabukid. Thank you for watching. Tawag og rampam o mo ni gitawag og rampam. Takot sa tubig. Kuyawa. Adlaw maadjong alis ka na tong tanan mo ni gitawag og rampam. Aron ang tubig mudagan paingon sa kabadyanan. Ingani day gitsura og rampam. Ya kuya ning ingani day gitsura og rampam. Magtikog-tikog ba kusog siya pero di nimo makita og asa dapit. Ilaon. Nani gitawag og rampam. Tawag og rampam. Midagan. Ay paingon kusog adyo. Adyong hapon ka natong tanan ni ahong sibuyas mga kabukid o. Nakgumikan sa kainit sa panahon. Wapud mabubuig gunja kay hadyo lagi puding among payag mga kabukid. Nya dakoy gibuhat sa among bahay. O nangu na mga kabukid bubuan ni naho karon kay sayang ni ba mamatay ahon taning harbison pero mura mag-ang-ang rapud mga kabukid na. Pamistahay na ni siya mga kabukid, grabe. Mga tambok ka ni siya mga kabukid. Tambok nga sibuyas, dahonan, pang panakot og sinabaw o di ara. Naapoy atsal o nay atsal mga kabukid o nay pitsay. Pero ang pitsay namuwak na siya. Thank you for watching. Maadjong buntag, magandang umaga sa ating lahat. Dito po ako maglalaba ngayon. Mga kabukid o may bata. Di tugnaw day na unsa naman nagkakabulingit naman imong naong. Huy, ingana ka na to gabi eh. Paano ba na imong gikaon di ay? Ay na di nga. Dapit at hujan daring dapit na eh. Grabe. Pero na ay kusog na tubig daring dapita. Yahay aning dapita ba? Maglangoy-langoy ka. Anong nihilak man na ikaw? Ha? Ha? Tubo? Jamaw na si Jagaylak? Kay? Buga tubo. Pasagdan imong mama. Ha? Pagka nagkuan kapag